FM4 9 ffracsiynau rhannol. Yn y fideo yma byddwn nhw'n dod i ddeall a ddefnyddio ffracsiynau rhannol sydd ag enwediron yn y ffurf ax plus b neu cx sgwâr plus d wedi llosod ei gilydd. Yr enwadur yw'r term ar y gwylod y ffracsiwn a integri rhain. Yn Maths 3 o'r cwrs mathemateg, ni wedi gweld bod enwadur o'r fath ax plus b lluosi cx plus d yn cael ei ysgrifennu fel ffracsiwn gyda rif uwchben yr ax plus b a rif uwchben y cx plus d. A ni'n gweithio mas yr a b perthnasol. Os oes dyn ni term sy'n ailadrodd fel ax plus b a cx plus d wedi sgwario i gyd y term yna wedi sgwario, wedyn gall y ffracsiwn fod yn rhyw rif dros cx plus d neu rhyw rif dros cx plus d di sgwario term sy'n ailadrodd. Hwna'n modiwl 3. Hefyd os gyda chi 3 enwadur, term yn yr enwadur 3 ffactor llinol a, b a c uwchben rhywna. Ond, yn FM4, gwelwn y gall enwadur o'r ffurf ax plus b lluosi cx sgwâr plus d, felly mae'r term yn cx sgwâr plus d yn gorfod cael mynegiad gyda x yn fe. Gall b a c neu lle fo'n 1 neu 0 neu unrhyw beth. Ond mae rhaid i'r term ar y top fod yn 1 gradd pŵer x yn llai na'r gwylod. Felly ni'n mynd i ymchwilio mewn i ffracsiynau rhannol o'r math yma. Byddwn ni'n rhaid i ni integru rhain wedyn ni. Mewn ffwythiant rhywbeth dros rhywbeth, dau fynegiad, os yw gradd p yn fwy neu'n hafal i gradd q, ni'n galw fe'n pendrwm, a bydd angen rhannu algebraidd. Naill ai rhannu hir neu aildrefnu'r mynegiad i gael rif cyfan. Felly, os dyw x sgwâr neu'n fwy, gyda ni ar y top, x sgwâr gyda ni ar y gwylod, x sgwâr ar y top, felly mae'r gwylod yn mewn y top gyda ryw rif a rhywbeth ar ôl. A bydde dyn ni dau derm wedyn ni dau ffracsiwn gwahanol. Felly dyna ffracsiwn pendrwm. Integru rhain. Felly, bydd angen i ni wybod y ffeithiau canlynol. Os oes gyda ni 1 dros rhywbeth a gyda differiad y rhywbeth yna ar ei ochr e, felly ffracsiwn 1 dros ffwythiant gyda differiad y ffwythiant wrth ei ochr e, neu uwch i ben e, mae hwnna'r un fath o ln y ffwythiant. Achos os meddylwch chi, differi ln ffwythiant, ffwythiant, ln yn differi 1 dros y ffwythiant, lluosi gyda differiad y ffwythiant, a yna beth sydd gyda ni fyna. Felly os i ni'n integru mynegiad o'r fath, mae e'n dim ond ln o'r gwylod. Enwedig pan ni'n gweithio allan 1 dros, felly differiad y gwylod bydd a wedwn ni, felly mae eisiau lluosi felly gyda a differiad y gwylod yn yr ail derm yma yw 2cx, felly bydd eisiau rhyw rif ar y top i wneud differiad y gwylod ar y top. Hefyd, angen i ni integru term o'r math yma. Mae hwn yn cael ei roi chi yn y llyfrau fformula. Tan minus 1 yw integriad hwnna. Gyda a di sgwario yn dod yn yr mynegiad. Os yw term gyda ni wedi ailadrodd fel cx plus d wedi sgwario,
gallwch chi drin hwnna fel cx plus dy i'r pŵer minus 2. Gan bod dim sgwar tu fewn y braced, mae'n llinol i gyd, ni'n gallu integru fe fel o'n i yn uned 2. Felly, so adio 1 yr index, minus 1, rannu dy'r index, a rannu gyda differiad y braced. Dim ond taw rif yw e. Felly, os ni'n dod ar draws rhywbeth fel yna, bydd ni'n integru fe fel o'r blaen. Cwestiwn. Mae ffwythiant f wedi ddiffinio gan y myneged yma. Mynegwch fx yn nhermau ffracsiynau rhannol a wedyn ni'n integru fe. Felly ni angen gwahanu yr ffracsiwn yma mewn i 2 ffracsiwn gwahanol. Felly dros x plus 2 bydd ni rhif yn unig. Dros x sgwar plus 2 bydd ni rhif lluosi x plus rhif, felly bx plus c. Mae rhaid i ni gael x ar y top yma. Cyfuno'r 2 ffracsiwn yma, angen lluosi yr cwbl gyda x plus 2, x sgwar plus 2, felly 3x sgwar ar ochr chwith, a gyda x sgwar plus 2 plus bx plus c i gyd, cofiwch y bracet, wedi lluosi gyda x plus 2. Gan bod y llall wedi canslo. Felly mae gyda ni wedi cygwared y gwylod nawr, mae gyda ni term ni'n gallu gweithio mas a b a c. Mae hwn yn wir am bob x, felly os gosodwn ni x yn haflu minus 2, gewn ni 0 yn y braced yma. Felly, mae 3 lluosi minus 2 di sgwirio yn 12, a lluosi 6 yn y fyna, 4 plus 2, a 0 yn y fyna. Ac mae term yna yn 0. Felly mae a yn goffo fod yn 2. Hwn yn wir am bob x eto. Gosod x yn haflu 0. Mae'n rhoedd i weithio mas. Felly 0 ar ochr chwith yn haflu 2a plus 2c. Ni'n gwybod beth yw a, felly ni'n gallu gweithio mas c. Gallai ni'n neud hwnna to, gyda x yn haflu 1, neu, os ydrychwch chi, mae rhaid i'r termau yn x sgwar fod yn cyfateb y chwith ar dde. Felly mae gyda ni 3 x sgwar ar y chwith yn haflu a x sgwar plus b x sgwar ar y dde. Ni'n gwybod beth yw a, felly mae b yn gorfod fod yn 1. Felly ni wedi cael yr termau a b c. Ni'n gallu gosod yn ôl mewn i'r ffwythiant. Felly 2 dros x plus 2 plus 1 minus 2 dros x sgwar plus 2. Felly dyna'r ffracsiwn gwreiddiol wedi i fynegu yn ffracsiynau rhannol. 2 ffracsiwn ar wahân. Ni angen integru hwn nawr. Dyma beth oedd gyda ni. Felly, mae ffracsiwn gyda ni fyna, ni'n gallu gwahanu y top fan hyn, fel bod gyda ni. So, felly 2 dros x plus 2, plus x dros x sgwar plus 2, minus 2 dros x sgwar plus 2 hefyd. Gwahanu'r top. X dros dy fe, minus 2 dros dy fe. Felly ni angen integru 3 ffracsiwn gwahanol. Neu nhw ar wahân. Felly 2 dros x plus 2, yr un pethau 2 lluosi 1 dros x plus 2. Mae hwnna'n ln, achos mae'n llinol ar y gwylod. Felly ln x plus 2 rhannu 1, o achos differiad y gwylod yw 1. Yr ail derm, narten. Differiad y gwylod ni angen ar y top. Mae bron yna, felly os ddodau i 2x ar y top, bydd differiad y gwylod ar y top gyda fi. Ond fi ffili
just roi 2 yna, mae rhaid i fi lluosi gyda hanner i wneud yn siŵr bod ni ddim newid gwerth yr integrin gwreiddiol. Felly nawr mae gyda ni differiad y gwylod ar y top, felly hanner ln y gwylod yw e. Cofiwch, dyna beth ni wedi defnyddio. A'r term ola, felly mae hwn yn cael ei roi yn y llyfryn fformula hefyd, hwn yn tan minus 1, lle mae a nawr yn ail israd 2. Felly, 1 dros ail israd 2 tan minus 1 x dros ail israd 2 yw ateb yr integrin. Lluosi hwnna dy 2, a ni'n cael just ail israd 2 lluosi tan minus 1 x dros ail israd 2. Dydy'r un at ei gilydd, a gawn ni, felly 2 ln x plus 2 am y term cynta, plus hanner ln x sgwar plus 2 am yr ail derm, minus ail israd 2 tan minus 1 x dros ail israd 2. Ni angen rhoi 2 mewn ac 1 mewn. Felly 2 mewn, so mae ln 4 fyna, 2 mewn, mae ln 6 yn y fyna, 2 mewn, 2 dros ail israd 2 yn gadael ni'n dy ail israd 2. 1 mewn i'r mynegiad, felly ln 3 gyda ni fyna, ln 3 gyda ni fyna, a ln 1 dros ail israd, nage, tan minus 1, 1 dros ail israd 2. Enrifo fe, felly dyw hwnna ddim yn rhoi ateb sordaidd, felly degolion, paidwch talgrynu cyn y diwedd, a fel arfer, gan bod e ddim yn dweud, mae'n arfer rhoi'r ateb i tair ffigur ystyrlon. Cwestiwn arall. Mae'r integrin yma, mae'r ffracsiwn yma yn yr integrin yn pendrwm. Mae gradd y top yr un faint ar gwylod, felly mae angen i ni i rhannu fe cyn wneud dim integri. Felly, naill ai wneud rhannu hir, neu gweld taw 2 waith y gwylod, felly mae 2x sgwar plus 8 minus 3 am ni roi'r un ffracsiwn i ni. Felly mae 2 cyfan dyn ni minus 3 dros y ffracsiwn. So naill ai rhannu hir, neu ail drefnu. Felly, mae'r integrin gwreiddiol yr un peth a integri 2 plus y ffracsiwn. 2 yn mynd i 2x, mae hwn yn tan minus 1, felly 3 cael ei dynnu mas, so mae 1 dros x sgwar plus 4 yn integri i roi hanner, so 1 dros a, tan minus 1 x dros a, sef 2. Gosod 2 a 0 mewn, 2 mewn, ni'n cael 4, tan minus 1, 1 sydd gyda ni wedyn, felly pi dros 4, neu 45 gradd, pi dros 4, mae rhaid ni ddefnyddio, a ni'n cael yr ateb yna, gan bod yn gofyn i ni roi'r ateb yn y ffurf a plus b pi. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer ffracsiynau rhannol.